Nilhah pha. Lungset le changkhom uvin, tuni kumthah ilimnau jingkah sun, tuni lhah changei in Pathen damna eipeuvin, Pathen thu ngaikhom thei dingin Pathen damna eipeh jeh uvin masapen in Pathen ithangvah uvin ahi. Christmas man lah lah nom kasah pen chu mi thusei ngai ding, min sa hu le neh ding, min lengkhom a kam ding, ilam nom le lam ding. Ihung kilap thei a pan hin lamkai ti lang hi ni kiha pan sau sau in ahile, mi vailon noiya min alo lo itobang ibol jongle khoh kasah lou ahi. Tu chunga lamkai ho ahin, houbung lamkai ho ahin, speaker teni ahin, golvah ho ahin, lenkhom lamkai ho ahin. Amahon thil jouse abaisa ngen a eipui u ahin. Athungai, alasa, alam, aneh jong hi ingong kai u ahi. MSW kabol laiyin, kum sotpi pastor na hung kitoh nunga class kila hijeh chun, khatvei hi Professor PT khun in phone in exam kabol nikhat hin, jih ding nahet hinam, na pass jou ding hinam, ahin tin. Pung 3, exam hour chu pung 3 hile, pung 3 chatna kajih a, bell gil le kangah chat ahi. Aphat um sunga chu katuti jih jih jeng hi kati. Atahbeh chun pastor hung kipan le, mopohna jat chom chom akila ahile, student kahi chun nop kasah dan dan chu. Ka oi ho chu kei sanga chapang ahi, ahivanga chu kahet lou jouse kakidoh. Hichu kadoh, mi doh chu kajachat u ahi. Hia chu mopo khat hi kiti hi abaipon, anom pen tah chu bu baisa, lenkhom baisa, lamkai baisa, thusei baisa ngai kiti hi anom pen tah chu ahin. Pastor hung thi sunga hin Christmas, New Year hi thusei hi akihong khapon. Kaji kacha toh nom in katu kho man behseh pon, tukum chu nom tah chu katu le nom kasa in, ipi jongle head deacon pa in nilhah khel thei tham ati jeh chun, hatah thuphat ding jong chu kadei jep kit pon ahile kahung din ahin. Thil chom beh khat kasei le, janlhah, tu Christmas, New Year, tuni kumthah lim nom a janlhah lenkhom kichai a, ground langa lasa ho chu koi koi hung kai diu ba ham. Akai hung, hilai a janlhah lasa ho chu akai um kha uvem, nungah gollhang ho, gollhang lang ho. Ha? Akai hung uvam, aum mai hin dam kri vo nakhon u. O, kaden. Phat ihung kipeh ji le, lhepna neocha cha hung kigom khom khom ji chu kei hin khoi. Tu jan a chu mit khat jong kasil lou hi. Janlhah lenkhom kichai chun, insunga maicham ahilou ahile mei kakoi lum u. Kimun uvin, tu jing le phat mang ding kin Bible kimun in kati le, naote hon ground a la sa uvin. O lheu liuvin la sa uvin. Ahile akah le kalunghang thim ji, akah le kagel gel ji le New Year chu angal dan u ahin na. Achai chaina langa hi pung 3 le keh ti langa hi kei jong in pho ding ahi, kakitho kaimut talou hi. Kakitho tin ahile, kagel tin ahile, amang lang peh a hin mei nei kiti uvin. Ala lhau jong chu ipi ham, YouTube a kona lhau ding ba angai thei dan dan chu music chu jan hi jam kahepon na. Eimi jong hi bang bang la sa thim chu ngam love song hi Pathen la ham vang chu kaha hetpon na. Ahile among chu kagel gel a lunghel tah a um dan ahiuvin. La tu tu sau kim khat chun a-o lheu leu a peng loi jong chu mo. Ahile kei hin club ho thilgon nilhah tah chung kaga vet chep chep mai le hen, ka imut nom behseh lou hi, kalung na thu hi, khosung dinmun kave jin. Ahile, taona chu kati ti manpi tho jing u hiche langa naote ho chu. Ahile, pung 3 makhai hung lhing ta, jing le phat kimang ding, lengkhom ding, kidao nom ding. Ka imut lou phat chun Pathen koma complain kabol ahitai. Pathen, lungset tah in chu khu angahna diuvin, tia katao hi, ala sah u chu. Kati ti tao jeng ahile, hiche masanga hi, achoma sei ding ahi, amaho dia katao tao jeng hi, ala sah u chu na. Asei jong kati, abul langa chu kalunghang na chu. Ahivanga chu kalunghang ahile phalou ding ahi. Kachea kakitom le phalou ding chu kahe. Ahivang kataopi tho hi. Ahile pung 3 makhai hita. Ahile amahon la titi sah sah jeng u. Achai langa chu lunghel jong um, ipi tai, lenkhom, ipi tai, ipi la tai, tulai asah jeng keu. Eiho Christmas anom ipi tai. Eiho lenkhom nom e ti jong chu kaja. Hilanga chu ahile gospel hung jao le dan ahitai. Hiche phat na hi kimut thei lou ding phat na hi kei jong hin. Taona kaman ahitai, Pathen lungset tah in chu khu angah vahna diuva tia kamo tao tho hi. Kati ti tao ahile, minute 10 tobang chu tisah jom tauvin, kagel gel ahile, Pathen koma kitom ahitai. Lhasam chu kahi Pathen. Hijongle, tujan ka imut lou ding ahitai, lungset tah a. Keima ima hijongle, lalcha hinan, chulanga ho vang khu lungset tah in. Ahithei ahile, ngatao hen tia katao le, angah chet u vang lou hi. Kidang kasah dan chu na. Kataona jong chu khat beh jao mai thei hin. Ala chu ipi kun ngao te ti ipi sem vang chu amol a kajao lou jin kahepon na. Atahbeh chun pung 4 hung val a hin, pung 4 le ijat ham khat na chun, ahin nga tahbeh tauvin. Ivang kichol tante kati le. Achu Motbung langa pa hung kipan ahitai. Motbung langa pan, aveng veng a, ikiphalna kham kham ta chu, titi sak kit, awa cheng jong chu, kho sang kichi sak kit nalai. Tun Aithu veng a phan, nute pate akithou lou jong nom uvin, ati le. Tu kasei sang kichi jo hi. Kichi seh seh na kija kit. Ahile titi sap, titi sap le pung 5 lang hung val ta. Hung kichai chai le, i uva pa chairman pu hung kipan kit. Chairman pu an pha man ahitai. Chairman pu jong chu mi hung tam ding, mi in tam sah nante ti tia hu ipi pi an bol ji tam na. Akisap khel to, sap loi to ati ipi pi sei to ta chu. Titi bol le. Achate ho kathodoh uva, in pahna chu jao hin. Mit khat chang kasim lou hi. Ahivang chun, sun a chu lenkhom a phatah kei chan kapang in. Tunia ithupiu hi, ven ijakai kathah sem ahitai, tin. Tunia isei nom u chu, Pathen athu hi ahung kilhun lhah teng ahile, approach iti bol diu ham ti ahile, Pathen in anatoh chu ipi ham ti hi number one a identify bol masat ngai. Pathen athilbol thuchang tampi kijih lah hi, ithupiu ahi. Hiche lai lai Pathen abol khat um chu. Hiche pa chu identify ibol diu khatna. Hiche ama natoh chu amahon eihon ipi ibol diu ham na, response iti bol diu ham ti hi, hiche ten hi vet diu ahi. Tuna ithupiu ve leu hen. I Bible u chu, hoiche version ham chu kahepon. Alui pa toh chu kikheh jep in. Ahipoi le ven ijakai kathah sem ahitai, ati na. Hilai lah hi sapten verb, action verb, ati hoiche ding bahai, nunga gollhang hon sei tem vo, hiche thugol a hi, thupiu a hi. What would be action word? Verb. Ha? Sem. Pathen in asem kiti hi na, sem kiti thuchang hi chomcha nai vet diu hi o. Tulai text, context toh application chomcha cha kan lah le le diu o. Sem kiti hi. Genesis i vet na hile Pathen in thil asem ahi. Genesis bung 1 chang 1 khu vet nai le, "In the beginning God created." Pathen in, atil abul a Pathen in van le leiset asem, sem kiti hi Pathen natoh ahi. Pathen in ana sem pa hi. Mihem jong ana sem in, thil jouse jong ana sem in. Achoma sei ding hetsau ahin. Ami sem teni hi lhepna ahung chu lhon tan ahile, Pathen in ni gup sunga asem ho chu apha soh kei ati ho hi, leiset mihem asem, alim mel pu asem teni hi, Satan in ana jo lhon phat na hi amani hi setna lha lhon ahitai. Hijeh chun gaosapna hung chu tan ahile, ahoi tave, apha tave, tia kisem jouse hi, aphalou tampi hung kibelap ahitai, chonset hung lut nung ahin. Ling le khao hung um in, kidou kinah hung um in, ahilou ahile Pathen in numeinu chilhah toh, ahilou ahile, Satan kikah a, kitomona ding muchipa hi chakon in ahung kehpen tan ahi. Hijeh chun Christmas in mang tauvin, achom lama sei dingin. Hijeh chun Christmas in mang tauvin. Jesu Christa ahung thi tan. Athi lona, ahung pen lona, eiho dinga lam asem. Athina, eiho dinga lam asem. Jesu Christa leiset alen lai ahin, seiju 12 nei. Mi 12 lah a mi thum hi Peter, James, John na, hicheng thum hi ama dinga aluchih ahi. Agenthei jep, hahsat jep, alunggim jep teng la le amaho thum hi close tah a kiloikhom Pathen in alap jing jing ahi. Hichu mi thum ho lah a hin, koi ham hangsan pen chu? Ha? Koi hangsan pen ahi seiju ho lah a chu? Peter chu na. Peter hangsan dan chu het u chu la. Pakai sohmat vang chu koiman ajui ngam lou, agujui chu na. Sepai jalamkai, Rome sepai ho chu alen alen thu, well trained ahiuvin. Jesu Christa mana hung vang chu koima pao ngam lou, hema hin. At least achema chu na. Asohte ho chu ani bol man chu, ani bol chah man chu, alunglet dan chu. Koimacha, Jesu jung nung jui ngam um talou ahivanga, thutanna muna chu jana galkang beh a gajui man chu. Ahivang tuna kasei nom chu Revelation tuna ilah pau hi na. Ven ijakai kathah sem, soh kei ji, ijakai kathah sem tai ti jihpa hi John ahi. Hangsan pen Peter sanga hangsan jo chu John chu. Jesu Christa thusim hoitah in ve leu hen. Jesu Christa cross a kikhen beh ta, mi jouse jam cheh ta, asei chu koimacha um ngam talou. Numei ho le John kitipa hi na. Ipi dinga John hi ana pang jo ham tile ngailutna ana nei. Hia chu Bible thiem ngailut John ana ti chu. Hia chu mopohna lhingset ana pe chu. Ven, nanu khu. Numei, nachapa ti chu na. Mopohna ama ban mopohna seiju ho lah a chu alupen tah a ngailut jal hung hangsan pen chu John hung hi kit ahi. Achom lama sei dingin. Hiti chu hin seiju ho jat chom chom a thisoh tauvin. John hiche Revelation jihpa jong hi, Revelation ajih masanga hi, ama hi martyr mun phabep a ana chang ahitai. Khangbel a jong ana kikeng e tiu ahi. Ahivanga chu Pathen in alhatdoh ahi. Ipi jeh ham itile tuna thucheng hi, hiche hi ajihdoh lou lai hiding ahi ti scholar ho tahsan ahi. Hia chu mi hijat lah a chu ngailut John kitipa hi Pathen in tunia isim u Revelation pa hi jihdoh dinga ahin ngansi ji ahi ti ahi. Hia chu Genesis a chu Pathen thil asem ahi. Van le leiset asem ahi. Revelation a chu van thah le lei thah asem ahi. Ipi jeh ham itile tuna ijakai kathah sem. Amasa Genesis a kisem ahin, chonset hung hi phat na chu hoilou ahitai. Mihem jong hoi talou. Vannoi leiset jong hoi talou. Ahoi khatcha pha khatcha um talou. Hiche phat na chu ahoilou phat na thil hi kithah sem ji ahi. Hia chu Pathen hin John chu amanchah a, veuvin, ahoilou jouse kithah sem ahitai ati chu. Van thah le lei thah, tua leiset, hiche pa hi, amu hilou pi chu akijih pa hi. Van thah le lei thah akisem tai ti hi John in Patmos tuikul a Pathen gao a hoitah a kichensah na ana jihdohsah ahi. Hia chu van thah le lei thah kathah sem ti chu na, hilai kathah sem ti chu. Hiche athah sem Pathen na thucheng pa hi na, Pathen in, New Testament hi 4:1-21:1 na. Sei tini vo, 4:1-21:1 ti tini vo. Sei kit ni vo. 4:1-21:1. It New Testament hi na. Four gospel, one history. History of the church. Na, 4:1 aban chu la. 21 is about the history. One, the last one, what? Revelation. Na, Revelation le thahpeh kit. Hia chu Revelation a hi Genesis a thil alui aphalou jouse hi van a, akisem jouse chu athahna, ahoi apha. Hia chu van thah le lei thah Pathen asemna mun a hi mihem jaona a thil jouse ahoilou aphalou ahi phat na chu van thah le lei thah um ding ho chu ahoi ho le apha ho akithah sem ho chacha chu hung hi ahitai. Hia chu Second Corinth bung 5 chang 17 khu ivet na hile, hijeh chun koi hile Christa a um chu akisem thah ahitai. Alui chengse chu manga ahitai, veuvin athah ahitai ti chu na. Paul in hiche Revelation a John in ijakai athah, akithah sem ahitai, atina mun a um ding ho chu mithah ho bou chu um ding ahitai. Eiho akisem thah lou ho chu athah kiti mun a chu umlou ding ahi. Ahile eiho chu iti kisem thah ding ham tia ahile, tua Paul in Second Corinth a aseina chu ipi asei em tile, koi hile Christa a um chu akisem thah ahitai, veuvin athah ahitai ti chu. Christa a um teng uva eiho hi thilsem thah chu ihi diu ahi. Thilsem thah ihi uva ahile, van thah le lei thah kiti mun a chu um diu ahi. Ijakai kathah sem tai ti mun a hi, akithah sem ho bou um ding ahi. Christa a i um ahile thil thah ihi diu ahi. Christmas message neo khat ga nunglui kit leu hen. When we talk about the Christmas, something very important. Ipi na geldoh uva, Christmas hung kiti pi ngai le ipi na geldoh uva. Tampi na geldoh diu, achom lama sei dinga mun kiti hi athoa thupi chu. Jesu Christa ahung pen ding phat na hi apenna ding mun ana chang lou ahi. Nao penna ding mun, jin lhunna ding mun umlou. Jesu penna ding mun umlou. Vannoi leiset sempa, mihem namkim hijat sempa penna ding umlou. Numei chu jat lah a chu na, Mary lhendoh a ana um chu. Mary chu anop lou ahile, asunga peng thei lou ding chu. Nahet uva. Pathen in force a imacha bol lou chu. Nang jong force in vangam napuilut hih ve ta. Mary jong force a Jesu peng hilou pi chu. Ama anop jeh a peng hi chu. Jesu. Tuna jong hi ilungsunga hi Pathen force in Jesu Christa hung pensah hih ve ta. Hia chu ilungsung mun ong hinam, mun umlou ahile Jesu peng thei lou ding. Christa inei teng uleh akisem thah, thil thah chu hi ding ahi. Application langa ga chu le, hichu text, context chomcha iga sei uvin, kasei sao ding. Hichea kona eiho le eiho ikivet diuva, point ni le thum ga sei nom chu ipi ham tia ahile. Eiho gu hilouva, alhangpia Christian ho hin, mi lhahsamna kiham u chu na. Mi lhahsamna mu kiti hi, mi lhinlelna mu kiti hi, vangset um a um chu. Ei dinga jong phachom lou, koima cha dinga phachom lou. Bible College ka um lai uvin, ka senior ho khat, Achuba kiti Nagaland ho khat um in. Ama chun, khatvei lai hi mi hi ka staff ho khat hi hung damlou. Adamlou pa hin thisan angaicha. Hichun eihon announce ahin bol uvin, koi hijongle akipedoh um ahile, thisan phel ngam um ahile, adamlou um in thisan akingaichan, nungah gollhang ho koi tabang, thisan pe nom um ahile, thisan hi akingaichan, akiphel phel, volunteer hung kibol uvin, hung kipheldoh uvin atiuvin ahile, mi phabep kaga che uvin ahi. Kei jong kaga jao uvin. Ahile, hiche chu thisan hi mi kimohpeh lou hin, thisan ipi masanga hi test kibol ahi. Dammona nei am, thisan pe dinga fit hinam, ti ho chu tampi hi test kibol masa ahi. Ahile, ka loipau Achuba kiti pa hi, milip ahin, mi phengai ahin, ipi ham, thilpha bol chu thanom ahi. Ahile ama jong kitest ahile hen, doctor hon ahin khol uvin ahile, ama hin avet ni jong atoh lou. Hemoglobin avet uva ahile atoh lou. Ahin khol uva ahile, nang hin thisan pe ding nahipon, nang joh in thisan nangaicha, ahin tipeh u ahi. Ama mi frank ahin, ahung kile a chu sei chu kabonchauva university pumpi chu kanui u ahi. Ilahdoh nom u chu, mi ding kihavetna, eilhahsam kihet lou kitam ahi na Christian life hi. Kimkhat in pastor pu nangpi lekha bol thei khat nahi, research nabol e ti. Kajahcha hi na, hichu kathip lou a lekha kasim chu kei. Min gel le thip jeh a sim ham ti thil lou. Testimony chomcha gasei leng. Kum 8 kum 9 tobang hi pastor na hung kitong tan. Pathen hin Bible chang ni le thum hin nasatah in eihoulimpi jin. Amasapen a chu ipi ham tile Psalm 139 na khun, Pakai chu ipi ta? O Pakai, ha? Nei kholchil suh in, neihetai, nangin kadindoh pet, katoh pet in, kadindoh pet geiyin nahen, kalunggel ngaito jouse jong gamla tah a kon in navetkhen jing ti, ti chu na. Pakai nang lhagao dalha hoiya kache dem ti chu. Vana kel jongle nang na um in. Na, how can I flee from your presence? Pakai nangma lhagao kalhinlhah thei lou ding ahi, nangma lhagao umlouna umpoi, nangma lhagao masang dalha kajamang thei lou ahi, ti hi asei chu. Hiche hi pastor ministry kana bol laitah a nasatah in kalung ana sukha. Ipi jeh ham tile, pastor ministry a hin Pathen lungset a chun lo chu alhom in, ahivang chun mi eingaicha mama jengin, mi kavilgang lou ho alhasen, kei neihung vilgang poi, hungin khutin tile kalhai lih dih dih. Ahivang kah lah khat le ni gel dinga chu kavil thaset ham tia jong ala jo mai. Hibanga kathi dih dih vanga chu kah lah khat le ni hin pastor dinga adei lai lai chi tabanga hi eigel u ahi. Ken justify kabol pon, hichea kahinpi chu, God is the one who knows me. Na, who knows me, who knows me better than I know myself. Na, kei le kei kahetchen sang eihetchen Pathen ahi. Hia chu, hiche Bible chang bou chu kahinpi chu. Mi banga justify kakibol a, kahiti, kahuti ti ho kahilou, kei kahina ahi. Min thu seitel kasei kom. Asei ding umlou ten sei kom, gachu ho kahilou hi, kahina ahi. Church a jeng a chu na. Hia chu, hiche laitah chun, kei jong ha ka experience kinei behseh lou. Ahivanga chu, kah lah khat le ni KBC ho chu eingailut jeh. Kah lah khat ho chun, midang khat hile ti tabang chu, KWS mun dang dang a chu, mix lah a chu, a feeling tama, kimkhat chun, as kei houbung mi khat hilou ti jong chu um ahi, mihem hina chu na. Ahile tilai tah chu kahinpi chu, O Pakai, eikholchil chu ama ahi. Katohdoh jou lou vanga kalungthim a, whatever I have, kalungthim a bol dinga kagel, burning desire na, bol dinga kalunga phul jing jeng a um chu kasodoh jou lou vanga ngailutna kaneipa chu Pathen nang nahi. Kaji kom jong kasei thei poi, koima kom kasei thei poi. Hiche Bible chang chu eihoupi. Phat chomkhat jou kit chun, Sam 23na, Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi, keima lhasam ponge. Tahsa khat Pathen eihoulimpi. Ipi jeh ham tile, ka background kahin geldoh kit ta chu na. Ahile Shillong a pastor hung kile Sunday class hung kilah ji. Officer lentah pa hon pastor pu, kachate exam ding hung taopeh uvo, kachapa hung tilkhoupeh uvo, promotion kamu ding taona hung manpeh uvo, nahung gang hih e. Promotion in nahung pui, gari thah kalan hung in, tia chu eikou tho hi na. Hilanga ka background kavet le, chihna thepna kivet le, imacha kahilou. Nei le gou a le imacha kahilou. Ikho jong kho neocha hi kit nalai. Akihoi momo kit toh. Kaikho kasah lou ta chu. Hoimo kisah toh, vaichat kisah, lekha kathep mo toh, kathep lou ta ba hi na. Imacha chu, lhinna kanei lou. Ahivanga mihon nahung pui, nahung pui, nahung pui tia chu na, kigel a hile. Ipi ti dan a kei ipi vo kaden. Pathen in itong eichin lele a, Shillong dunga. O professor hijat lah a, research scholar hijat lah a, officer hijat lah a, lekha them hijat lah a, Sunday ni le, nikhat asuhmang chang, kham chang sang lou pa in, mi lah a thu kasei a, mi katilkhou khou kache gang lou, mi lhase ji ba kati chu. Agel le na, Pakai hi kelngoi china eichingpa ahi. Keima lhasam ponge ti, jan le kaimut vah thei lou phat le, hiche avel vel a kasei le, kaimut ji chu na. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi, keima lhasam ponge, aman hamhing lum la la kelngoi kol in eikolsah jin, kiling lou hel in, tuiveina pang dunga eipui le, na. Tua hung kimum le, hung kilom mai mai vanga chu, chila chu kagel chu le katija ji chu na. Sunday class kalah phat katija ji chu. Mi le katim la, khojat la a. Hung dina thung sei ti le. Pathen eipui dan te ho kahin vet ji le katija chu na. Hia chu Shillong ngang chu kasei chu. Kei Shillong a pastor ding katao khapoi, tao katao poi. Ahivanga, how come? Ipi ti dan a Pathen in la eipui lou kahepoi kati chu na. Hiche pastor ho dei dei le na Pathen natong kahin hepoi, ahivang Pathen eikoi kati. Ahile phat chomkhat jou kit chun, Bible chang khat hung ging kit chu ipi ham tile. Thilpha sim jou lou eibolpeh a, Pakai chu ipi kapeh ding hitam. Huhhingna chu khonung damsangin, Pakai min in tao ati chu na. Pathen thilpha peh ho chu kavet na hile, kakipah chu na. Thilpha hi kasim jou lou chu. Mi ngol pen, mi themlou pen kahi vanga. Kiching jep henlang le Pathen in thilpha eipeh ho hi kitam het dehset ding chu na. Akichih lou jeh a hi thilpha kitam het lou thu chu Pathen eipeh ho hi. Haina hu na hospital kiche a le oxygen a mi kipe chu la, akilah doh le thil ta chu la. Oxygen ngailou beh a Pathen kum hijat chan chan eipeh ho. Na, la lam hi velo la kani pui uvin. Blood circulation hoi ji lou jeh a chu, khat, stent hap va hi videograph ti ho, ti dam. Hi asung langa hi, computer hin, ipi ham a function ho na, thajung chi ho function ho hi video akoi u, alah u hi chong chu record in pe uvin. Kalhun a kavet nai le. Minute khat kai jat le kichat hitam na. Thajung jouse, blood hi circulated hi chu. Pa, kum hijat jat blood circulation ho chi chi jeng. Chonset ibol lai tong chi chi nalai chu, Pathen henlang le, hoilang man jong hat block henlang le, ti hil ding de. Mi toh kinah pet, ichonset pet, ikisen pet. Na, ilasah pet de, chu hile pet i chu. Hichang Pathen eivet ho gel lai le. Pathen in, na, thilpha sim jou lou eibolpeh ho hi. Kisa jou lou chu. Ji inei, cha kinei, inei lou ding koima seithei kim lou. Cha inei dama kinei, kinei lou koima seithei kim lou. Mit le ha kikim dem kim lou, kisei thei lou. I chate school kisol, dam a hung kile kile lou kisei thei lou. Hiche drinking water hi ti kidon, ipi poison jao jao lou kihe lou. Nahet kha uva. Phai a hotel a an kaneh din, hiche hilai ipi ti ham kikhol kha lou uva. Ipi kihon u ihet lou piu na. Hia chu, achom lama gasei dingin, ministry hung kilut tan ahile. Kakipah val chu Pathen hi choi kagel lou phat na hi na. Kakipah val in tin, chi phat na hi, Pathen cha kahi ti kahin het phat na chu, kaden kakipah val khat na. Ani na, Pathen thempu hung kikit phat na chu, kavet na le, kalhilal behseh phat na hi, kahai thei lou ta chu kei hi. Na, office a, government office a natong ho ban lekha sim a, well trained hi uva ahile, why not? Kei pi ha khat pe, lekha khat be, kasim be lou ahile. Pathen natong ding a chu, imacha kihi lou chu. Kimkhat ipi a sim a nasim be ham ti chu na. Imacha kilou Pathen banga loupi a, alhacha kia, acha kia, ihinkho Pathen natong na kipe ta na. O kaden. Hiti mai mai a Pathen natoh ding chu lhing naisai kihi talou. Kalhin ni a kasim chu ahipoi na. Ahivanga chu. Kakisit dan dan chu. Hia chu ban hi kahin sim be ni chu thil dang hilou. Thil dang reason tampi um e. Hijongle min hoilam khat a tolop sana ding ham, university a professor ding ham ti pouva, eidoh doh Shillong la, eidoh Chilang nadoh. And the time will come. Na, kasei lou. Pathen natong dinga chu hibanga loupi behseh imacha kilou e. Hia chu, khantouna, hatna, damna kiti ho hi, hoitah a kahin vetna ahile. Pastor ministry kum 10 val hung kilutna, hoitah a kahin vetna ahile. Hichea chu tuna kasei nom point chu, gasei le. Eiho, idam vai le, khuvi le, Diamond Jubilee man diu ahitai na. Akum alha hung lhing ta. Ahivanga chu sopite hoitah in gel tiu. Tunia hi Christian dinga hi ikilom ham, ikilom lou ham, ilim mel hung kive tiu. Ne. Christian dinga kilom lou jing ngai. Hoitah in ve ta. Kei vang kakimu chen hi. Pathen, I'm not fit, I'm not fit, not fit. Hithei lai hen lang, kikhangthahna lai hen lang na. Tahsa jong hoina lai le kati nalai. Pathen lha chun, vetsah na lekha bol thei, kibol thei hen lang, imel jong hoisah hen lang, na, hile kati nalai chu. Hia chu damtheina lang pa hi, kei jong nasatah a kakhohsah hi. Hia chu damtheina ding hi kalekha sang sang a hi, damtheina ding hi research kabol, kabol, kabol in chu Google research kabol hi. Koi ho hetlou, ka inkote hetlou ahi. Katopi, katopi, katopi jeng. Ahi chu, Corinth khu ivetna hi, natahsa chu Pathen houin theng e ti chu. Hiche hilou pi chu me, natahsa itahsa u Pathen houin theng chu me. Pathen houin theng hi kahet phat na chu. Google ve leu chu na, mun hoi Africa gam hoi lai lai dinga saise anom a, nom a Pathen cheng hilou chu. Eiho sunga cheng ahi chu me. Hiche kihetdoh phat na chu, vo Pathen, Pathen lhacha hi a, Pathen natong hi a, Pathen nei dinga, veisit hen hon kiti chu, chuvang chu adih tapoi ti hi, kei le kei na convince kahi hi o. Veichat hen hon, veisit hen hon ding chu katei talou hi. Na. Ahile, hia chu choi aban ban a kan bol, kan bol, kan vet vet na ahile. Vohsa kan ngol lou hi. Hia chu nikum a kahung in, tukum a kaneh lou, ahivang a chu, I enjoy the fellowship, food fellowship na, ineh khom chu enjoy kabol. Pum ngol ngol vin kati lou, if you convince me, my conviction na, I'm talking about my conviction, keima conviction kasei. Kati chu Pathen hi thil jouse sempa ahin, Israel te angailut pen hin, hiche hi neh ding ahoi jep, ahoi jep poi ti asei a chu, no question. Kati hi na, ei chu kadam thei lou mai chu. Kaneh jeh a chu kasochat lou ding thu hilou, kei a chu na, dam thei na. Ei chu Israel te ho khang khang a pat a, sathi thang jong ne talou na, sanamse imang ne talou, Bible a kasei chu an ngol uva ahile, fu, ya ni dung ang ne le chu fui la, tui la lo chu koi tai, yes, hilou na. Namu kha WhatsApp a chu na. Google nabol nom uva ahile, how Israelite, Judah te, Israel te ho khu, vannoi te khantou ham chu simna chu history na. Economy in sukhangpa, Karl Marx ho loi na, lhasunga lenglut ho, vannoi leiset ulta bol ho chu, Jews te ho chu, thilsah a inkom ho chu. Na, mithi vui a che jongle, kisil masau chu. Thil tampi an bol phat uva chu thengtah bou chu. Hia chu tua hi kidam henlang Israel kapha nom e. Thengset um. Kan sei sei, kan sei jang kai in na. Pathen houin theng ti kahet phat na chu, na, damtheina. Pathen lacha hi a, leiset hen hung chu kadei talou na. Hia chu, ga kisei sao be henlang hile. Eini sunga hin, officer ho le pastor ho gap asao asao. Pastor ho hin politics langa lut ho le lekha them officer ho hi, ahilou haosa lang ho hi thilha tabanga gel u hi, atamjo hi. Na, mi jouse ahipoi o. Gap asao dan chu. Ahile, lekha them adang dang hon, pastor ho hi, alo, lo, lo dinga hi, avet u chu. Koipa ham khat in, phung gunchuna chang tun u pu ti pa hile. Eimi sunga chu hi kadei, gap asao hi um hi kadeimo behseh na, kalunghang a secular line a lekha gasei e. Nuan gel leu chun, hichepa khu, gam nung gam mai nati chu na. Shillong a sei dimset. Lekha sim chu chonset hi sa. Pastor ho chu, dap jong le, kur kya ding hi kithi sisi ding. Ta na, pa nem nem jen, kuni, kuni, ti ding ho chu. I chonset lou. Ahijeh a khat beh hu ni kati nalai. Chonset lou na. Nilhah khat chun ding lang. Ka that lou mai thei na. Gym ka che che ji chu. Mi vo na ding hilou, healthy kahi nom. Pathen neo che mai ho chu. Hia chu thil jouse vang kabol jou lou mai thei. Ahivang keiman katup kadoi jing chu Pathen number one kalha lou ding. Education kalha lou ding. Health, no compromise. Hetna chihna tampi nei le kaveise, kadammo le ipi kabol ding. Sum le pai in din nei jong le chun nadam lou le, iti enjoy nabol ding. Tuna sum pai ho tampi um uvin, in chen lou chen, jeep le car tampi nei uvin, ahivangin, in neh ho hi, hin sotna, dam sotna, tha khat sa jao lou e. Club ho lah chu arm wrestling ho adang loi bol uvin kati chu kei chun. Prize khat beh kimu khat tou le kati a, kihat hi jong le. I concept i pai mong diu chu. Hia chu khulet te mo noise hiuvin. Shillong a kasei chu. Secular la pastor PhD sim number one hi diu kidei chu. We want to change concept. Nge tava. Chonset le chonset lou het khen lou piu chu ho hi. Hia chu tua kadel jing nalai hi na, kadel jing chu ipi ham tia ahile. Hithei hen lang economy jong hi na. Pastor chu avaicha cha cha jing na gel jong hi. Vo Pathen. Kum 5, kum 10 jou teng le, how I invest ti pa hi kasei ding hi na. Tun gel le chu na met pha lou diu chu. Gam nung a mai nasei diu chu. Ahivanga, if God permits me na, kasei diu chu. Economy, Vo Pathen, Pathen natoh a, pastor chesa, maicham pou ve lal jing kei ding kiti chu, pe kara di katha nom hi na. Hilou chu i concept u hi, a pastor jong kihi ji nama. Kala khat in maicham jaga jani pa ni kive chat chu, min ipi abol got, taona ipi abol got, blessing ipi kithum u ham kihi, kidon phalou hi. Damthei jep ngai, kei seh seh kahisa le, mun dang dang ve leu chun na, pastor jin che tama tam ta Pathen lungset ngai la na, healthy, ahilou ahile, economy na, chihna thepna kiti ho, hiche ho chu, ahi chu tua jong Pathen lungset na Shillong dunga chu, mi kimeh ga thei na. Master sim ho, research sim bol ho chu hung kingolsah thei mai le. Nabol le phateng kibol tak. Tila chu iti kakhansan sah vang katham thei lou chu. Ahi chu tham ding a chu lekha kisim hi chu na. Ahi chu khun kala ipi ti jeh a Pathen natonga matric hung pass ham ham a Bible kasim a pastor na hin tong ho. Lhagao lang, lhagao mi lheh jongle nuisat le khat nei uva na. Hichu houbung suhdoh doh pha hi u chu. Hia chu ka testimony tabanga ka conviction kasei hi na, damtheina, education kiti ho na, economy kiti ho hi, ipi jeh ham tile, katahsa hi Pathen hiu in chu, hiche phat na chu na, hiti hen lang, kei kahin mo, mi hoimo kahin na, nehsao ahi, mi hoimo kahi, mite jong kiphalou. Mi ba damthei jong kahi lou. Ka leiset jeh hi, ipi ham damtheina lou kiti ho jouse. Ka neh le chah ho sei lang, sermon khat a kasei ding, chilang ngang kati na. Jingkah teng how I treat my stomach, empty stomach chu ipi ka treat nam na. Ka vei a ka veiset chu. Ahivanga chu hichu kabol jeh a Pathen lungset na hi, pastor minister kadam u kha lou hi. Min mi damthei tai la, kei chu mi vei a mi veiset kahi. Ahoi a hoimo kahi. Avai a vaicha kahi. Athim a thimo kahi. Ahoi lou lai jouse kahi soh kei na. Ahivanga hi, ol ol a kahoimo e, kakhuti, kalekha kathem poi, kavaicha e, kamimo e, kakhuti a. Kathusim kamitmo na kasei sei sanga chu, haidohna thei hoiya um am ti develop kibol chu phachom jo ahi va na. Ahi chu katahsa hi Pathen houin theng chu. Achaina point a khat iga sei nom u chu, chu keima ka conviction kasei hi na. Ajeh chu kasei tan, mi lhahsamna iha sei uva ahile, iphatchom lou diu ahi. Hia chu tau hi kakivet, kivet jeh chu hilai kalhahsam, hia chu mi lah chu sei la sa u hi kathip lou hi kei. Hia chu khat lhahsamna kaga mu a, kaga sei a, kaga sei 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 na ipi phachom ham. Hilanga iban hi ba kilhasam a na. Kan lou e. Hia chu point achaina khat a gasei nom chu houbung mipite ho. Nu le pa te ho. Kum 60 hi hung nai lam tauve na houbung kipu kale. Ahile Jesu Christa phatna jouse isei jeng u, ihet soh kei u, ikihel sot val tau chu, but Jesus Christ, Jesu Christa toh hin na, kicheng u te kati chu. India sunga gollhang henpen a kihe a chu koi te popular pen, si te nunga gollhang ho. Ha? India sunga gollhang ajinei lou, nu yusin akho sa ko he. Salman Khan na. Kakilo ai. Kilo thou chu na. Kei kilo kisa ji chu, akala hu that ji lou thu ya. Salman Khan hi kum 50 lang ahi tan, jinei lou lai na. Ahivanga chu adongma ho dan chu kei san het ding ahi na. Vannoi a hoi jouse toh kiti. Model tah tah, pi tam, foreigner nunga hi tah tah, India sunga, melhoi, hung lut tha jouse toh kidei ahi na, jouse chu ahi jeh pon kisei val in, nungah hoi lai lai toh kidei ahi. Ahile, khat YouTube a hon ve leu chun na, khatvei angry na, alunghanna khat khu ve leu chun na. Ama hi anu le pa damlou khatvei hi, hoiam shooting hoiam khat chena hi, jana landing hung hi ahile, 12 vel ahi ti chu. Journalist ho, Salman Khan hung tai ti phat uva jan 12 la ni nga doh ni tai hi, eiho sanga tamjo journalist ho hin ta lam jo thei lou ni koi vai hen. Ama hi in langa nu ha pa ham damlou a, urgent, emergency ti bang ahi. Hiche jan kima chu, iti le na ji nei dam ta dong le lung hang chu. Kei ji nei nei lou, na tho kanu, kapa damlou ka dal le ta, asot hu chu, YouTube bang ve le chu na mu ding. Mihoi toh kidei, ji nei lou. Tuna kasei nom chu, eiho jong hin Jesu Christa ahoina, ibonchauva hesoh kei u. Isei u, ivahchoi u, isah u. Ahivang Jesu toh kichen lou chu, ikichen lou ahile, damun lut ding soh kei u chu ne tauva. Koima Jesu hoina helou imu piu. Ahivanga tuna sopi toh ikichen piu ngai chu. Salman Khan va ikidei pipi uva, Pathen ivahchoi choi uva, ahoina phat isei sei uva, ikichenpi lou le kan lou hi. Tuna hi Jesu toh kichen diu chu sopite ho. Kichen u te, Jesu inei diu hi. Mi hijat itokhom ilam u chu, damun na khu, vangam a hijat ilut diu nam sopite ho. Ahile thutan ni lengmang ding hisam, ithi le kichai ding hisam ham. Hilou hi. Hia kei hin asun ajan a hi. Khosung hi kan geldoh hi na. Pathen, Nineveh khu a Jonah na manchah bang keu khat nei mangchan ta katao tao ji chu. Aphat itin hinam kahet lou hi. Tua pa chu seina kati hin, point khat last in hin sei kati hin, kan doh tho ding hi o. Phat hom tho ji hin, i tu lal behseh le, tu lal lal lou ji ni pot thei. Last point na. Tunia eiho khu seh seh hilou. Christian eimi atamjo i boinau tahsa le lhagao thu hi i hetchen thei lou. Hichun tahsa hi ipi a, lhagao ipi ham ti hi kan doh tho diu ahi. O. Tahsa hi ipi pi tahsa thil ham. Koi hi kidong le hung pil pin di ba. Hepule sei nang kin na gel sei tu pu. Ama ka test na hi pun o. Tahsa hi ipi ham, lhagao hi ipi ham. Tahsa thu hin sei masa kit diu, ipi pi hoi, tahsa thu hi a, lhagao thu hilou ham ti hin sei tu pu. Mi min khua hi na. Apoi poimo ahi vanga tahsa thu a i gel na. It's not testing, okay? Just attention draw bol na ga asei bu hi o. Tahsa lhagao hi hop khen di hitale, tahsa thu hoi ipi pi ahi dem he tun sei ti diu. Nangma gel o. Adih dih lou ka hol nai poi o. Inchen, khuchen. Kivaihomna. Okay. Adih jep poi ti um diu ba hai. Asei be nom diu ba ha. Ahile, lhagao thu hi ipi pi hi di ba hai. He di kan pun nang nin seipi thei diu ba ha. Lhagao thu hi ipi ahi dem. Tah ho jong lhagao thu ahi dem, ipi ahi dem. It not testing ahi poi. Na testing ahi poi, it's not testing. To open eiho lungthim u na khen le lhagao. Tah ho chu lhagao thu ahi in, tahsa chu ho jo ko hin, ahilou lhagao thu jong ahi nai, ipi ti ham na gel, lhagao thu lang sei ti diu. Please. Kipa Amen. Adih hi na amani sei chu na. Kan explain be nom chu ipi ham tia ahile, tahsa kiti hi, tahsa kichai ding ho chu, pohdoh thei lou ho chu hitai na. Inchen khosa hita ta, kivaipohna hita ta, khochen dol hen lang, neh le chah, sil le chen hijongle, sum le pai hijongle chu tahsa ahi na. Ahile hiche lang chu ha sei le hon atama tam ding hin na, chom lama sei ding hin. Ahile lhagao thu chu ipi hitante? Lhagao thu chu vangam thu plus tahsa ho sese chu ahi o. Hetauva. Lhagao thu chu, lhagao thu tah igel ho plus, tah pule senense ho sese hi lhagao thu chu o. Hethei uva. Tahsa thu hi vangam lut lou ding, lhung lou ding sese tahsa thu hi. Ahivang lhagao thu hin, lhagao le tahsa a ko, ani na hi a cover ahi o. Hetauva. Kiche tai, tahsa thu hi, pohdoh thei lou sese chu ahi, ahivang lhagao thu kiti teng le, including tahsa thu ho chu ahi chu o. Hia chu mi tampi hi kona confuse. Pathen Abraham akou a chu, agam leiset adalhai tahsa thu chu ahivanga, lhagao thu jao chu chulai lah chu na. Inchen, kichen, kidei, lasa, lekhasim, kithoi tahsa thu ahivanga lhagao thu chu chu ahi. Ahinla, define bolna achom lampi na sei dinga chu, Christa lhagao nei ho chun, atoh athan abol jouse, chonset tailou abolna Pathen thu, lhagao thu chu o. Hetauva. Christa lhagao neilou ho chu, pastor hihen, ipi missionary chi hen, anei gu jouse toh jongle, anatoh chu Pathen natoh hijongle, tahsa thil. Ajeh chu, ama le anatoh hi chom chom a che ding. Anatoh vang, it's good. Vangam che ding, ama vang che ding. Hia tahsa lhagao hetkhen theina bailam pentah chu, Jesu Christa hinna nanei ahile, lekhasim jong Pathen natoh ahitai. Kongsil, ponsop, kisutheng, abona Christa lhagao nei ho chun, atoh jouse chu, chonset tailou chu, Pathen natoh, lhagao natoh chun a cover. Hetauva, mi tampi tahsa lhagao tah hi kicho hen uva, hetthei lou chu, eiho keu hilou piu. Hia chu Christa lhagao inei uva ahile, itoh ithan bol jouse hi Corinthian Bible na, chairman pan asei in chu, ina neh nadong jongle Pathen loupi le ti khu, tahsan chate ho sei, akibol jouse hi, tahsan hi ahile, Pathen loupina kibol. Hichu Pathen natoh chu. Hia chu Bible hi ve leu chun, nahin, don hin kiti lhagao thu kacha jao lou chu. Chep hin kiti lhagao thu loupi chu, don hin kiti lhagao thu loupi chu, kina hin kiti lhagao thu loupi chu. Imang a mu pha lou a mi toh kikina loupi chu. It's about all practical chu. Hetauva. Hichu chomlam tah a isei u ahi. Hichun kan seisao hiuvin. Ven ijakai kathah sem soh kei. Kathah sem ahitai ati chu. Pathen in alampi na Christmas a chu Jesu Christa hinna le lampi thutah ati chu le na. Pathen a lampi eisem ta, lam thah um ta chu, Pathen kom cheng lampi thah um ta chu. Hijeh a thah sem a hi, eiho iche thei diuva chu, Christa chu inei u ahi. Christa inei teng uva ahile, akisem thah ho chu hi diu ahi. Kisah val a, ina sei kha um ahile kingaidam utin, isei nau hichan chu hisah utin, ti phat chan chu tante.